fia e fatalofa ma to yo foro fatu le pokalame nei o le sono al famo moe fa filo ai fa to atu ile tato au mai moe ma se nei le ngata ile so se tasi o lo tani nei o ma fai ona ma futa mai ai ma fa so fa tasi le nei tai au le so enga o le tuspa ia mai o le so enga mo mo nei o le kwa ta mo mo o le tausanga lua fe lo so ma le lua leo le atato amataina le fainga malanga mo se fulu ma le tolu vai aso ile tai au le nei mai talia ma le fia mai ia oele wo pele ile tato so enga fa pitoa o le so ai tato tele i anga yatu le so enga o le tai au le nei o le au fai le tato te talo io na amataina ile le tato so enga ono le tato taimi pu lava la tato talo le tua fafta i lau fio mo nei avano o mato mo fo i nei tai fo i le lofa maleanga le leo lau fio sa un fo i le tua fa longa e fe tala mai ala i lau fio pa ia fa ngai nai o mato tangata le tua e avea o se oni ave fe au mo lo malo le tua fa ngai na e fa solo fina ngalo nei tai au talo mo la to uma le tua o ma fai ona mo la vano e mata mai mo mai ia le fa unga ma fa ma nyanga la fio o le talo le ala tu ia Yesu lo mato ali mo lo mato faola amen ole so enga ole kwata phone nei wa amataina ole atato ma va ia te tato te so e nai le tusi o e peru le tusi o e peru se tasi le o tusi na tusi ina ele apostolo Paulo e se fulu man fa ia tusi na tusia ele apostolo ili fenga inga fou e ele ese ngole tusi le nego e peru mai isi tusi nga uma le apostolo wa le tusi le nego e peru ele o ta ua e Paulo le tusi tala po o le na ye tusi e ina le tusi e pei o isi tusi uma e amata ili famtalanga e fape masani ai ona amata ina tusi ale apostolo wa o Paulo le apostolo na filfilia pe na bala awina le tua ai na wo me le tusi o e peru ele i mawai ia mai moanga po o famtalanga ia to muai isi ana tusi tusinga e pei o le tusi le nei o e peru ai o le fatu ma le o ngato tonu o le tusi o e peru o Yesu o le fatu ma le o ngato tonu po o le mai moanga tu pito o le tusi o e peru e fatu tau ia Yesu o ia o le faola ele ngata ilea le mai moanga e fatu tau ile falifita fai ile langi e sili atu lo le falifita fai sa ile lalo langi nei va ai i mai moanga maonisi o me tato te maua o fa solo ma tato fai malanga fa tasi soina o le tusi le nei o e peru o le vaiaso lale nei le o fa autuina le soenga mata le nei o le tusi o e peru fa tasi ai ma i tato ile so o le tusi o e peru o le tusi na tusia i tangata fa tua po tangata taritonu totonu o le aile nei po tangata e peru to ai mai mafai fo na so tai mai mo tato ile so o le matua tau loto po o le mau leo lo tau la iaile suenga o le vaiaso le nei po le taiao le nei tato te mau ele e peru le mta o se fulu lo na fai upa tolu se fulu ma le ono leo le o fai tau natu ona tuina leo le avanoa le sunga ele to ene a samana to e whaalautele matatala mai moang i le vaenga lautele le tato suenga le e peru se fulu na fai upa tolu ma le ono e whapea ua ngā ia te o tau le ono sai ina ia maua o tau le mea na fola ina pe uma ona faia o tau le finangalo o le atua toatu le avanoa momone la sunga le to ina Chris e te toi whaalautele le matua tau loto a toi mai moanga o le sosuenga o le kuata le nei wa tātou savalia. Ja, o le tawalunga le o le apo i o le fuafuanga o le whaarutanga le atua le o tātou toi asiasi mai ai i le matanga o le tausanga le nei ma le tātou le sono le kuata o whaautu i le tuso e peru da ua o le tusi o e peru o lona fatu o lona tonga le mu e Yesu le ala o tātou asiasi mai ma tātou loe o le tawalunga le o le whaamoe o la fo o le soifua ma le maliu Yesu ele maliu fua le Yesu lunga le satau o le whaamoe nga atoa le o le
o tātou le sona le la tātou titilo e le kuata nei o tātou vava ai po le ale au ngā o le mali o Iesu mo tātou. Ona o le lui inga te lele o le efe ngai ma le au kevisiano po o le tangata ne talia Iesu. O le teimi e talia i e tātou Iesu ma le fuafuanga o le wha o le tanga. Ona matalo leo ona tu ese ma winga ese ma foninga ese lo soifuanga mo lo olanga. Le tu tusa lo soifuanga. Ona o le tūlanga la na e afo e whapena ona tupu le tangata e na te talia Iesu ma whatutua e soifuanga le maliu ma tuatua Iesu. Ua whenga e le tangata kemisiano ma le tele o pōpōngā ma whaingata. So le tusi la lea na tusi o e peru. Na tusi whapitoa ia te ia i lātou oe na lātou talia ina Iesu no wa umano na toi tū. Le toa tele ma le anoa i oe na lātou mai moa no na soifuanga. Ma lātou moli mawina na ao onga. Ia ma lātou moli mawina le whete na inga o le toa tele o e na lātou te ena le ao onga ma le soifuanga ma le whaali mai o le atua le tiu tangata e Iesu ke miso. Ia ma iwa iana na o le ili sa tauro o lona ma liula ma lona toi tū na matua winga ese ma fuli fao ai le nuo i uteia ma le onga ele na iai o le mea na whana wai ma soifu ai ma ngā lue ai Iesu i lona soifuanga foi lea whaatalai ma lona soifuanga mai lava no tamtitse i o lona ma liu. So o lona whaali mai lalina o se mea pito i sili na mawae i o mua i le larolangi lea whaalinga ua o le whaafutua whaasanga leo lea tua e whaali mai a i tātou lona whina ngalo i le tinu tangata. I le teimisa e mua pe o ta ua le peru mua. O le o afo i o tausanga umamae mai lava le amatanga o le whaasolonga mai ngol talaanga whaasolpito o le tangata. Sa whaali mai e lea tua i tong fiti ese whaangari upunga e tuspai o tong fiti ese o awala ese. Na feta lai mai e le tua mai lea unga tupulanga ma lea unga tupulanga e whairoa mai e tātou fufuanga o le whaalutanga ma le folfolanga i le sau o le Mesia. O lea lau tātou taunu uma i e le whaataunu uma o le atoanga la e o le whenginga tuai. Ia lea lau tātou whairoa i le tino mai. Ia ai tino mai a whamai le tusi o Ioani. O sau foi o ia i lona nu. Ai le Italia ina o ia i lona nu. Le sau foi o ia foi na whaia i le larolangi. Ia ai na lātou te ena o ia. So fite na inga ia o le afo i o le fina ngalo le atua le larolangi ma le mamau o le angasala i le larolangi. Lea na lai o na tu lai mai le tusinga o le tusi leo e peru. No umawai atu la le toi tu Iesu ma fio le langi. Ai lingi mai le nganga pa ia le aso o le Pentekosto. Lea le ina tau o se matua a matanga e sili o na matau tia ma le mamaru na mai tauina. No ua uma o na fio Iesu langi malana polo inga le auso. Fate tali o se lema. Ori o tau woa i se mese o na tau maua le mea na folfola ina ia te o tau. O na tau maua le nganga pa ia. O na maua le o tau le mana. Ma fai e o tau mamori mau ia te au. Ma ia me uma. E amata atu Jerusalema, Samaria, se i o lava i turu inga o le larolangi. Lea lau tātou mai moa i nei la whaatauanga i le tusiro e peru. Lewa mai e nei a te i tātou le moli mau le whaatauanga i le amatanga. So a tātou waila le talaanga o le amatanga o le afo i o le whaatutuanga le ta o lau kevisiano. Wa whaaftuatu la i mai la le o le afo i o le vaitau lea po o le vaiteimi lea o le utau nei tātou o le whenginga fou. No wa uma ona ma liu Iesu mo toi tū mai o wha umatia ne Iesu le maa losi o le angasale i lona tino. Whaaftua o ala leo tātou tūlanga nā tau mai le amatanga i le fofuanga. Tātou tele i maua mua le nāma nuia pe o nei e le amatanga i atamu e le ipa u atamu. A leo tātou toi maua. Wa leo toi tala e Iesu i lona toi tū. Le ava noa e mawhai ei, ona toi whaia i tātou e ala le whaatutua i a Iesu ke viso. I le whaatusa o le atua. Ona li lingi mai role o le nganga paia lea. Lea na matua i ai e mata le larolangi me whamai ei paulo. Na matua fuli whao le larolangi no i tula ingo le larolangi tala ingo tala leo le malo. Ai na whaia le au ngā tupulanga lea tātou te whaitau ai. A le mea o iei le au ngā tupulanga lea.
nei una matua I lu I tau wina le tupulanga leo au keusian I pupunga o whaingata o a fo I o sauanga ono lo na tō whātua tua ia Yesu lea lai nā lai on tusia mai tusia leo e peru mo tātou iam wha manatu mai e tusia leo e peru ia tātou tūlanga lea iei tātou nei wo o mai e tala lei mo I tātou I ono pōne o tātou iei nei ma tātou I loai o le tātou tutu mau I le whātutuanga ia Yesu Kirisa e tātou te le mawhai Yesu tātou marusi ai tātou te mana o ia le whātasi mai o le mana o le anganga pai o le tua le o tātou mau ina ia mawhai on whātu mau ina tātou po whenga tātou ia ai meise teime no o tātou wola nei o tātou tau nuu I teime o le unga o le lau langi mo me unga lo iai Sai mo whasoa wai e pēr whasoa mai o Yesu ale o ngā tonu o le tusi o e peru atono le mawhangfone na le tusi e tustala lona suafa le amatanga la vol tusi pe ona ia fai isi tusi na ia tusia ona lo tamu fai tatai uma le mainga mai moanga tangata ia Yesu e ola ile le tangata le ngata le nai fai o peloso mai loa se le peru na suma tolo lo ia famtalanga tato te mawai e fai se ai o le folinga mai o le tusi ne o e peru o le launga na tusia awalo ia ine famtalanga upu wapo ai e pese I e te maua famtalanga e tuso ngā luenga e tono le sunako ato ai ma tusi momoti mo te fasu matolu te maua I fapotonga tangata keusian leo o tusia mo tātou le ngata mo tangata e peru ai whapea foi mo tātou I le so I le vanga mo mole so suenga lo ia le autu e whapenei o le amatanga e mamalu glorious beginning atotu le sunga le whawhenga ia bine e whasoa mai ia le vaenga no le tātou suenga mo le vaiasoli nei Ta ua ia le vaenga le utatou ia I le vaenga le solo le amatanga mamalu I le tatia I o tusio e peru lo tau toa isa I folinga mai o I le mai matua tatala I le tātou wawa I e whaatau ia ke wiso e le ngata o le o Yesu o le tupu ao le lalulaki ia ave met whamtalanga tusi pēr whai tātou te mai tauita o lo ifo mau auna I angelo le laki ia ai o le amitanga mamalu la e le mawhai o na maua se malamlama anga ma se mea nga I eise lauka pēr le mamlama I tangata I e te launga ai wa te tau ona wha te tau launga I tangata I e te launga I le mena le tau whamatala mai I le vaenga le toi whama natua I e paulo I tangata wali ua ma lantou talia le whea ia mea ia na tutupu I le ama I le amitanga mea ia sa fola I le amitanga le whai mai I le whau le peru le lua va po tolu o le fa pe sa fa pe fe tātou pe a fa ta mala I le o le tanga e matuate sa mua I feta laia mai le li o na fa maunia mai le ia I tātou e la tou sa fa longo ia o le mena le to fa mana to po e le kakau mai se fa ta mala I le fa o tanga le na fola ele ngata ia ila to na whalongo longa ai o wa ila to ia wa o mai taimile ele va ia Yesu o le e ka mo moli mai e paulo le a ka o whalo kanga le no faia e Yesu ma le tala le leile sa whalongo longa ka koe mera vam talanga o le fai upo e wha wa moli mau mai fo I le atua wha tasi mai la to I wha longa ma va venga I mea mamana ese foi ma mea alofa mai le nganga pa ia tusa ma lona lava finanga mai o leo wala la lenda e ka kau I ka ngaka ia le awa ko singa ma karikongu I le ri o ngā awange I ngalo I alako sa ku kupu wa venga ma mea ese nga whaia leo whai ngalo e nga mai la tau o e nga mumoli mai le tala le leia wha kau ia Yesu le nga ma liu I karwaru mai ngala ko faia va venga se fai loka ngala ko va ai le ngaka ile wa mai fo ia le ngang pa ia me alofa e fa me alofa ngai tanga tai ngal nga le mai pela o le fam talanga
O le amtang mamalu la le tala le pe fa pe la nge fai e Filipo ia le va venga ile. Nga luenga nga e valu le fai e Filipo le va venga ile unuka voila le. Ile nga luenga valu ia Peteru nga luenga ival marisfulu le na li u ai ko ne lio ma fai e Peteru ave e o ia po ilona taimi nga luenga super todo foi po lo sumalva mai na matua te tele me na tupu de nga luenga ile ngaka ia siaititi ai o lava ile atu Europa o mena ia le ko kam fai paulo e fa manatu mai tangata e pe auangi ngalo e keko o le amakanga nga luenga nga maka ile malu le tua ma va venga ma fai longa ses ma fai le tua le ngata i tangata al fa mai nga ile tua ole au fai nga luenga ile mano le nganga pa yang pai alo fatai e taua ia le vaenga nea o failonga ma vavenga wa PCI o nei e fa mausali atili ai o le mele mai le tua PCI o le mele e fa mautinoa ati le tangata o le lasanga le lo uiai o le mele na mai le tua ala la le vavenga ma failonga e pe ona fai pe fo no Israel no ese mai na fai mo le tua vavenga sa mi lo na la sa ta uno la to mautinoa o lo ia le tua tainga o le no tawala ia leisi vaenga polisi tu le tupe ile faia o se mele e ilu itawo le tangata e alu ile tua ia ona lu tawe pe ona ia tato fasoa ile leisi le vaenga polmta pol vai ia lu tau ia me tutupu ile soifanga o le tangata e alu ile tua e te tau fo na marama ele o fa fi tau ri uma ma fu mai ono le muni ma fa fina ngalo le tua e ma fu mai ni se te mo atato la fa fi nga fai asi fa so melo sunga Chris fa tau le utule o le vaenga le utato o ia o le so ngol ni tai io le na fa mana tu mai polo ya tato il fe fu na tor fulua le pe fulu ba io to man tua ya so na bua ino fa ma la ina o to o sai ai le tau tele o tinga io le si leva punga e taua mo tato nei o lo fa so ina le tala le fa va un mulio ange to le tato te tau sisi ai ina ia tato i loa e fo e o le tau le tato te o lo tato awai pe o tato talia ia le talle ai su che viso o le tau le fa upo o le tau le va le malanga i o tato lava tangata to tasi lo fina o il tino montu na ia malanga montu na o le nganga e tam fai te tato nga i le fa na fo ino i tato i le mana o le nganga pa ia le o mai ai su che viso bere le mana ia tato le sona kwata ne ia tato i loa ele o se tafaonga le ia le soifuang fa ke siano ele na se papiti songa vola e ma vai lona le pa un to na io la so papiti songa ai mata pe ona mata soifuang o Yesu na umoro no papiti songa for mai role la fionga le tua ona ave role o ia le nga pa ia ile pau ia to foina e fa pe na foi la tanto on tanto talia Yesu ona mole tanto le ma lo fore nga pa ia pe ona lingi mai le tua lunga ia tanto le nga pa ia na ala na lingi mai foi mai tanto ina ia ma fai on tanto la batia le fa so ino i tanto awa le amatua lutia fa so pe on tanto tali su e lui tanto il tia polo per lui ia su il tia polo fa tia polo mo io la te io tanata ia ora tanto il baptiso ma tanto tali Yesu e sa voltia polo lui tanto mo io il tanata fo e mo io to fa no fo ina e mo io to fa io il fa tu so le tua e ma to o il tia polo i bela io o al benata o le tau o le matua i tinga ina e le fa pe e fa malolo o e fa no fo il tia polo le matua lu ia o il tia polo ia avea o il bengata i lo malosi ia on fai le o filinga i lua e fili e fai ai lo malosi il tau e te fai ina ava pe te fili e fai le malosi o le mano le ngang pa ia te fa tua ia Yesu le o mana manu malomo oe ona e manu malola ia mata waila o manu malo o ta wa mi to duina le mano ile mi to no ke viso ia ma matai tato lo ta o te to wale atato fai taula nai fate tenga ia o mai ia tato pe o tala ia mosi ia ta o te le vai ngana ta mai na ia mosi o le sile awala
fautu nei tatou pe no mai kuna e fo e lusu fa ma le e o lufu lo no ta kuna su ma ta sia na mai o fatu tua na le fa e mose ina o matua o ia ona ia ta o ia o le tama le afine o farao o filfili e ia le anga ina o ia fa tasi tangata o le tua e le ai ai aua le ia te ia le fia i le anga sala e vave mavai ona mai role awa o manatu o ia i le upu fai ona o Keriso o le oa le sili whaaputunga o ai kupito ia awaia awa sa whanau o ia le taui so e la le taui le FMI pe te ria tatou o naiti ngā mā tatou te ui ai i le teminei o lona taui e whai asi si le mafuati e ina o la o le taui o le mamalu o le tatou no futupu whaatasi me Keriso so whaamalu si anga ia le mai a tatou ina ia tatou i loa ai o le tonga le mule o le ngaruenga le tua na lai ona wina mai lo na lo pele ai Yesu Keriso ina mo e na tole manu malo awa la fa mai upo tu spe ia to na leila o to abio pe o lo to ma o le lani ona to na leila na bio no mo vinga ia fa pa ia ina i tatou e ala le fa tu ia Yesu Keriso le mana o le ngang pa ia ia whanau fau i nei tātou. Ia maua tātou le loto maulalo fo i le tua, tau a tātou ang sala, fa meila whio ngā le tua. A wai wha maoni fo o ia wha mangalo a tātou ang sala. Ia ma wha ma i tātou mai o tātou a mi o le anga o malama. So o ni wha vai tātou ono o le feiva o le afo i o le taua le aro o whe ngai ma tātou i whato i lalo le i le anga sala le tino mono tu i nau. Mata mono tu i nau. Wha liria vale o le neo langa mono tu i nau. A ia tātou manu mā lo. Ono o tātou whātua tua ma tātou tātou poloso i fua Yesu le lani. Moe e tātou i maras. Amen, whaftai. E tāua ia le whaktai inga rena mai a Mose, whai upu le losu ma me perosu tasi, whai perosu ma wha losu ma leono. Ono le upu le naolo iai, whai men whamtalanga i le isi vanga whai ua fili e ia anga le ngaina o ia whaatasi ma tangata o le tua le leono winga. O le whaalangolango al filifilinga, o le filifilinga tangata. Lena al filifilinga Mose ina ia anga le ngaina whaatasi ma tangata o le tua. Ine ma whaiona monga ia le tau i lea ua uma ona ta pena le tua ele aso e fio mai elu ta matai ale foi le isi fam ta mo pe te fa su fa fa yo pulanga ino o to no so fo Keriso am ia o to o walo tu mau ya o to le nganga ma malo le tua o lo fai o ia e la to o vi ia e o to e se fa so lo su ngale ole si me ka we o le pe mi do wo di wo tangata wa va e se wa pe ila wa veila ko ma me fai e tangata e a voi o le kaipike o le ale le manga i o sko mafkanga mau pe a vai ko ke mingo vagasi ma o la vagasi a le kaime sui e wa makanga sui la walu ileri wa e alu ileri o le kaime voi nga wa makanga kele fai nga makala nga kai i aoe pe vola le bele o nei tangata ia wa vea ia le o ese o ngaka ia mamuli leri ma wala o kupu ai whainga ka ia ma whainga ngaka le meile whai upule e tolu o tusile o e perus whai mai wa whai ma mata anga o upu whai ma puanga whai upu kolu wha a fia le tamau ainga e no uto oli lava wa uto i loa le oa tele lang o puia fa malo si paulo mai ngo ko kinga ai ko keri solo muli ngo ko oli wa ku sapo wa alu le kamawai ele isilia o ko kamawai ngala ngo ko wilole le kala le le ku ile o silive ile lang ile fe mai le pero mas pulva poe ko le ngo fe tawina tu male tolfa e ave me le fe poe lima ko lima au le la fo ile fa malo si wa kai me fa ngari o le si le kai pole al malo si o le si kispen a lo loko lo finka e ke ia wa o mus fa vai ale le me polo aua yo ko manku al wala wingo ko sa iki ngai ke ale la ku ko fa vai ia me me lo polo aua ko ke la fo ile fa malo tai mo fa popo lo so ngale fenga e ta wa le o so le ala ma le si va nga le o mai
ia le tātou suʻesuʻega le tātou te faitau inai na finau a ma fa'auau le tumau o tagata nei na manu malo ai na matu lagona lo latou vaivai na lagona lo latou vaivai e mafai na te falau tele melo sunga le fengaiga o iai i le vaega lea e pea o kalau ile malolo pea me vai mata stalo e mawhainga e vai kāronga mkua whi ngaua kua ki ngainga e malo am kua vai a kamaka pe fula le akale me mai rom taranga le pere boe pu supervat a wa ti ngaina o ia ino tofo ina o le mea wa mawhai ai o ia o na feso soari ie wa tofo longa winga o le savalinga ma le whi ngaungaranga e le alu ese mai kofkofonga e whawhesanga ia ma kofkofonga e ki ngā inga i kofkofonga ai uia i ia kofkofonga malu i kau e whawhesanga ai auangi ngalo e lea ngā mua i mālo aia Iesu a o le mālo langa Iesu i kofkofonga nga e au mai i a tātou e ka kau ngā kako whamalosi a whainga whai Iesu le mea ngā mo ngākou o la le mea kako whawaiwai le whaitau i le peru le kolu whaupsulua e o sukuru e a whai mai whamkaranga o mea o la mawhai e onga e le whawaiwai ma le iso whamoimoe whai mai e whamkaranga a ve ese le mele o le loto le ko ki sila fia le sila e mea mkau ki e kongu o le soifuanga o le kanga o le mele o le loko le anga ma le loko whak o le stangata e ngā ngakiri siangoa ai e whai le sila mele le i kongu e le loko e ki ngā le loko i le mele le i whai le sikanga o le mele o le loko whak o longa o ngā kupu ai leo le mele ngā ke whakuangi mea aungi mea le anga e ma fualang kupu le mele ngā o le isong whak moe wa ngalo i anta ia le tuwa mai ia le whaupo sumarko ia fe wha mawhan whanai nei maua seisi le loto whak i le pepelo le angsal o le mele whai le angsal o kakowola o le wha kupu mawhauwhaunga lele e a fia i leiskanga ma vea ai ia le iskanga ka i unga solo muli ma le maua le wha moe mai le whaupo suli mai le pere wha e le o iai se isi wha tusa iai ke riso o le whaitaulanga sili e ti ngā a lofa no tātou an whaila kako ke la ngonga inga ia le ki ngā lofo i e sue kako ia la mea kako le ki ngā e fo la ngā kaunki ngā awangi e se kirisianga whape ngā ke kalia Iesu o ngā ola file mua i le i longa olanga e ka kau o ngā whafsanga i le tangata ma ki ngā i longa olanga ka maia le peru le sfulu lang whaukonu awane lang whail whaftonga o le auso ia pei o a ia tili a wawau tau i loa le aso ua tau lata mai o longa winga o le kaimi leo wa kako iai le whamangako mai e Paulo e ka kau ai o ngā makua kako whamalos a wana na fo ia whapkonga wana mele ma wana malos wana le o liskangaka befo ringa mai mga kue e malosia ai a ngau ia pela mele e le mawhainga e malosia ku ia le kolua ngai lor kokas a whamaya o sile aku malos longa winga la e mo mia le auar kakoa tula foi whaptong o iskat ko munga whalongo e masanga wape merka ngufa whale mbawale li iwa lavale ngua se e le mawhainga koe miu mai ke ngufo lo whale e le mawhainga i mawhainga le a e mi ngai makua marosi mai whinga ngar ki Apollo i lo mawhau ia o pe voila ole o tala le mai le kala ngaka le o Elia e mea whai ele atua e Elia whai mai e whamkala e uia ele mangu malo Elia mai whinga kapoinga i le wā ma kapoinga pā ala perfecta pā a ngai iai ia le kaimi nga vai Elia e ngā ua whafsanga i marwhinga wero Isabela o le fisile ma fua isa ma ngā lo le aku e ke wha moe lo e ke oe longa winga mau ki ngoa e ke vai
Usa pole alo malos pe avo ka ko. Usa pole al fe me o fe fe. O ke malosia. A lo se lo le ku malo ma ofa. Ia ke ia fe fi. Ia fa fa. Ta o fa mo le fa so wa le sa ta o lo fa so. Ona tu to tasi ele o se fino ngai fa ngofie ba ngofie ona to ilalu. Se ivanga na wa tu fatasi pe ole awal tu la fo ir fa tonga no minga ole tele o lo fatasi mai si tanga te tu salo to fatu tu e abele o si fa mal si anga moe mal ma fanga foi le mata wala le si le la sanga pole vaenga le o mai tato vaenga no fa so engole ne vai aso le o tato o mai ngana fa per tani lo fa to na press together pole anga I fatasi luma le mai ele tala le sa tato fa ngai ne sa fa so mai to tu la no lo sunga le to ina sa mana fa so mai ile vaenga no tato so engole ne tayo io ole au nga ole ta upule tato ole io oni io tato tu io tato lo tato valo sini te o tato vai ia tato maua ya Yesu Kristo ole na amateina mafa atotoina le fa tua pemela na le tele na vai vai tato ele tele na unai se tato vai pe tato fititi lo ai ma afia tato I tūlanga o soifuanga o istanga. Ar me pisina a whir tātou vai. Pe a whai tātou teo ese mai tātou mau ia Yesu Kristo. Rongo winga, o tātou ese mai lana fionga. E lai e tāua ele, e peru le, a whai e lima nai, a mai ele, whaupunga le a poula, e mata whau suma, tas mai wai a te mātou, upo tele a te ia. Pātingo le a Yesu. E whai tā whoi o na whamata leina. Ina ua vea o tō matangata o a o matā. O mele le tupu ia tātou, e a o a matā tātou, rongo winga e afo e fa fia no fa ilo mai ele tu e o pe von tato ilo mai tu se te no me no vai tu quata len tu na ine ya e o ma le teimi o le nu tu tono le vao la e afo e fo vale ale nga o tangata ile tu o me te ile tu no one feto ele tu atu o nei la o nu le la u fo ina tu ya te to pe no for ina o ni ngalo ya te to wa tu te nei foi to te ai me to te to ina no fo fale to te fa wina ia ma to mo a manu ia u ba le so to ma no si so to ma fai na ma fai ai ngalo nei fo ya te to wa e on fa ngalo ina foi le wa ia on fa ali mai le to no to sa sol bela le vai ata to fa mai le polo I pe suma lua awa fo ia no fai o to ma wa o po o ta wai ina o leva logo winga ma mai polo leva ta un fai o to ma wa ai ao ina to ia o ina o to se tas I mata upu mo le fionga le tua wa ve fo o to me o tu sa ia ile swa susu ai le ole me ai ano logo winga la fa mai polo o to te nofo ile tangata tuai wa tangata tuai na to te na e ala ina to yo to mal swa susu ai ole o fai o to na ai me ai ano o to na ai o to me ai ano o to na ai me ano e fa me fa usuma fa o me ano e ma tua ia o ila to o ma sani ona longona ina ua o so ina e ilo ai le leima le leanga so tangata e o so ina I uno no ilo le leima na fela mesa ila o ngale mana o polo tanto te moai sa mai le fionga le tua tele no ita to sta fai sa wele le ola fa le nganga ai tu le fionga le tua tanto te suru ia ma tanto o ia e ama yele te inga le tua mo tatou o fata malo tatou I le fionga le tua le o tu la mai tu la ngai o e so fanga le aso le mo fa inga rut wa ile o mo foi la le to mana mi tu spa ia pa be e tu mu le nga pa ia ia ta fili ia le ma we mo yo ia le nga pa ia o le se mana mala le família fionga le tu o tu spa ia o mana na so atatu ave share le fionga le tu mai o tanto o langa e tu so o tanto le fanga ina tino pe na mai le ata le tu sia Elia ina o vai Elia ilona fata mala ilona vama nofo ma le tua me mo buana fai le tua fai nofo lunga ai so me ai fa fanga Elia I ma rosi ilona tino awa fo vai lona tino em fa ali le tua le wa lo fa tanga le tua o tanto ese me le fionga le tua le fionga le tua lo iaile le mana o le tua langa o le mana o le tua o lana fionga pe o fa mai tatu susu enga te no ele na o me ai e o lai te ngata
a o afio ma uma e tu le ia fongo iova e o lai so fera ia fio ngale tu ale i tu spa ia a o lanta tu faia bela ia o na fairo lenta tu faia bele e la pta i mai polo ia tato i fe upu na ono ta upu na ono ia fa mai tato tu ia mata upu mo ke viso ai tato fa o watu ile fa ato toanga a waile tu ina ilalo le fa vai o salmo nga luenga i oti ai mal fa tu ile tu lo winga ia tato o le fa ato toanga tato fa tino ina la fionga le tu tato tu mau ila fionga le tu le mai tato fa tato lai wale sina vai nga ta wona ina wala umana na fo ina na fia mai ile afo ile fa pula ngai fo ia al fe awia ia isi vai nga na tato mau ia o le so na tu na bol na vai e malu fa tai no winga ile ngata ole anga i luma fa tasi te tawona awani tu o fa potonga ai o no sinya mala tu ya awani ngaro le tu awani ngaro le tu le pese foi a ma wa ke wiso wala valia wa wale utali na me o mo so fanga ne male o langa ni ole mafuta mai suma taula i per vai ia Yesu vanga mo muri pole fai mo le tato a faso le tauli nei le atu na tu sunga fa fenga ia vine na te faso mai a lo fa autu ina o aso muri nei lo tato o iai le lo mai ni so fa tama tu se pe se i faso me lo sunga nei tanga inga ole no silia le mai ka ko le songa vai ngale ia sumun buli lo tato i ole ase fautuanga paulo e fat tau teimi mai paulo o anga mua le e pelo mo anga mua fe kala i nga perfecta yo ka ko kama ke mingi fa sa mai ka ko boleri e ana la le nga ngale ala nga pai pe ka ko fa mai a ku ele sau le ku le afi le sau mutangi nga sau le sau vol mafui ave mai nga sau le leo le mu o le aka leo musumusunga le nga pai o me vela le ko ka fa makala mai le ile ka ko ile teimi ne mai le kala paulo ile e pero ko fulu e botol fit to titi lava o no o mai le o le maliu mai e le fa to mai paulo ke visiano ko ia fa o le ko ka wa wali liu mai le ko kiki lava o mai le maliu mai no winga o le fa ka ia Yesu o le fio mai su mai le ram kala ngala apostol ele fa poi ba ai ko ki fi pe o lo ke lo ala in koi ka ko o si mi ka ko fosia o le sauri ai me kala Peter fa poi mai le li se yo mo ka ka salamo e o me nga le mo mi e su fa me le fa poi e a wengi ko su mo leiva ai tātou ele ni te ngata tu muli le malaya. Ai whātua tua au ai le nganga. Whātua tua ola ai le nganga. O nuna winga le mele kaua mai. Ele ka kaunga ko iei se ko muli le kaimi lewa. O soifua maola. O lewa iei kaimi o le iunga. Mai paulo, aua ele kaunga mut. Ia sili o ame kuput kangaka ko mut. Ia lera manino le ia whamkaranga mai paulo. E leo ni te ngata tu muli i le malaia. Nonga winga so ska ngaka pe il whakaikainga i le ia e ke o koe ko muli whafose. Nonga winga wa ia mga. Nonga winga o le mea mautino. Ngo koe whe. Ngo koe malaia. I kaimi eo ka koe whe meria. Le kala lea mai tono ta la kako visile. Oila te ngata tu muli. I le numero sumar kolu ma le fai po lu sumar fiku ma lu sumar va o le tala o le o le nu fa e o le va ile nu o le folfolanga le folfola pe menenga o foi manengu fe mai ia o kala ngala ko fe mai sole mai ngala ko sala mai o vide ma mai mati mai ngala ko mai le mai sole o le ngu o ri kwa ma ngai le ngu kama wa inga le ngu ele le mu a sawa lo foi poe e lo sumarva a e peita e malo losi lava tangatola o le mu o kala le la wali ko sumale le ko sfulule le na fai le mu o kala e ko o mai le lo ko vai i tangata ia o kula la kai fe magari la kula la ka le la saungi fe
o le nua o le folfolanga au a vera kalai e au mai ai le loko vai tangata i o le nua o Israel fa me leo le fam kalanga le ye o ngakula mai lo ne ka ngaka le ka le por fe por corsfu o na vavao atu le ka le po ia file mulu momos wa fapea se matuata to e lava awa e mafai lava on tatou manu malo ia ka ngaka le ka ngaka ko muli ele ska ngaka malo la nga voi ka ngaka le ngaka mai le malo si le ngu o le tua o le ka ngaka e kalikongu le folofolanga ale tua ele ia ese lona tali tonunga i le kua le fai mai o le ngu le fai mo ko nga makua i mau le mafau kale o le kua le fai mai o le ngu le ale mea la pole ka ngaka kingo ese la ia o isi kai ke fa pe ngale o langa ka ko mo mua wa i ke kelo fa fika ai le mafau le kua le wala o mai ngalo ya ko le kua le wala mai ia tali ala utubuli le voie au kele wala ui mai le ke apolo e mafai e unga ka ko ola ia sole unga ka ko vai pe voila numero lusuma fa e ma lusuma lima kala vole apala amo le kam fai e fetu no inga wole fai na fkurangu na uilo ile si awa o fa ngofo o kanaka o le tu ma kanaka fa pau ile wala le mo o fengo foi e ko ke sila fia o ka ga le unga le ka koie o le ale le lo langa fa le nga mar ki sia ai ke vai e kulo ma nga yo o li ma ka mai ka yo lolo e nga lo a ko a lo le ia ke mga fai poi po lolo ma ke ia le mai mau ko kai minga kai mi le so fu ma olai mai ale e pero lua no fo a suma lua po lua inga va ai ia Yesu o le na te fa a totoi o le kai mingi o le unga ka unga ko ke pa ia Yesu fa tai mo le faso wa le wa foninga mai le wa tau no mai le muta angol tatou a so enga ni nei a vai aso po nei foi tai au ala sunga toni sa mane isme to fa po po ia li fai una tatou a so enga de tai ia o le so enga na le vai aso le nei mo a tatou umalava ato na fa mo le nganga talo le nganga le tua fa maniema fa ma matili ani se vaenga o te fa nga ina ia le e peru nei se fulu fa petosu maliva e avea o se mau e taula ia ima taulunga le tatou so enga o le tai au le nei fa per fa mtaranga le peru se fulu tosu maliva o i tatou ele ni e tu muli i le malaia ai fa tua e o la ile nganga e ia ia mautinoanga ma le taitonunga o le wala malama fai fo sa valingo nei tausanga ai tele fa fita un tato fai malanga mai wa au mai tato fo longo ele so ono mau lo tato fa tua ile tua e fa ola ina ilo tato nganga ma le wala fo le tasi tato te malanga ile numa na ine ma fai na fa mania mai le tua ia tato ma fofuanga o lo wainga fofuanga tata la vai ia ia fa mania ngale tua fa tai mo le fa no ino lo taimi tale no lo mau to mo lawa o tele nei a o nanga ma tau tua ia fa mania ngale tua ia mo se tau sanga fofifia o ele wo pele a fa ta sei mai la to uma o sila mai mo mai la sa ni me sunga le to nei a krisili tato talo fa mai ai tato so ngol ni tau ya pa tai te mai la fa mania ngale la wo fio pa ia o la reto le ola wa a lui fo mai le langi o lea lau e fo ina mai ma tofi na i lo tino pa ia mo i matou ma matou boa e ala i lau tusi pa ia o matou tango lima iai ina ia oa ni itea mai a te i matou le li le tua me ai fa le langi me ai o le anganga o le areto le ola e matou te talo i tofu si ai i matou uma le lalu langi a toa mai nu uma matou nu uma tangata uma mangangana uma a o ngalue ina le ngalue ngale nganga pa ia mo aso le unga lo matou wola i nei ina ia fa tu teleina le ile tu le mato baba ya tu ya te oi ma me fa le nganga a o tau lata mai le fai ungo me o malava ia male ne nefu le ile tu tele me fa to sina o la langi me fai ona o fitia ai lo mato na no watu ya te oi ai na o ro ia ile mana male malos me fai on te fia e se a o po liuli o le angsala ai te tala o mato loto le ile tu sulu mai o le la o le ami tonu
Mato te ole tu ai mo mato umal nei tai au no lo swafa Yesu. Amen. Amen.